de'it. Ne'ebé, tribunál dehan fali, iha fali abríl mak bá fali, ha'u la fiar, la fiar tebetebes, la fiar tebetebes tribunál ho justisa Austrália. Ukun-an kleur tiha ona, independente kleur tiha ona, hakarak mai hanorin ita sá la simu liu. Se ko'alia dehan juís, justisa, buat sira-ne'e, bá bosok ema seluk. Ami lalika bosok, lalika mai fali hanesan hanorin fali ami. Ne'ebé, problema oioin de'it, ita enfrenta hela, mas, atu ha'u mós simu buat ida-ne'e husi Câmara de Contas. Câmara de Contas. Tribunál de Rekursu Timor nian. Ne'ebé, ida-ne'e simu auditoria 2015. 2015. Deolindo dos Santos, Justisa Tribunál de Rekursu, Guilhermino da Silva, Guilhermino ne'e mate tiha ona ne'e. Oh, Guilhermino ne'e. Oh, uluk prezidente. Ha'u atu diskute nia, ho nia kona-ba problema Emílio nian, koitadu. Rona mós la rona, portugés mós la hatene ko'alia. Ne'ebé ha'u dehan, mas, ita bá debate iha média. Nonook de'it, to'o nia mate tiha. Duarte Tilman, ida-ne'e ne'e. Primeiru-Ministru Xanana Gastão Santina, primeiru, ui, lubuk ida. Dehan ami na'ok osan Estadu nian. 2015. Mas, ne'e mak ha'u hatudu mós ba prezidente, dehan. Tanba ne'e mak agora iha doutora Lúcia Lobato, ita atu hadi'a tiha justisa ne'e. Tanba ema barak bá tanis iha ne'ebá, tanba rai ne'e sira-nian, ema bá okupa tiha, bá kala selu sira ka nusá, hasai tiha sira ne'ebé, ema la fiar ona justisa, ha'u mós la fiar. Ne'ebé ha'u lee ne'e hotu, ha'u dehan, uau, buat mak sira-ne'e, matenek. Ne'e tanba ita la hatene portugés, ita depende de'it ba malae sira, malae sira hakerek buat oioin de'it, komu ita-nia juís sira la hatene lee, lee mós la komprende, sira asina de'it, asina de'it. Mas, ne'e mak ha'u hatudu ba prezidente dehan, koitadu. Koitadu. Haree bá. Atu haree ba iha 2015 ninian be. Ha'u sei primeiru-ministru, depois bá tiha MP, buat sira-ne'e hotu, dehan katak ne'ebá ne'e kontra lei, kontra lei, kontra lei. Dekretu númeru 22.257, ne'ebé tuir kriasaun Tribunál de Kontas Portugal nian, husi dekretu 18.962, iha 25 de outubro, imi kala seidauk moris karik, lae, imi dehan ha'u bosok karik, ida mai iha ne'e, lee took liafuan ne'e, ida mai iha ne'e. Haree bá, 1930. Uau! Ne'e imi moris ona ka seidauk, eh? Seidauk. Ha'u-nia apá, tempu ne'ebá, kala, ha'u moris iha 46, 30, 16 anos, nia kala 20 anos ona. Mai kompleta tan, mai lee tan, tanba sira hotu presiza rona. Dehan katak ne'e, lei ne'e aplika ba kolónias portuguesas da época, de momentu ne'ebá, to'o pelo menos 17 de julho de 1976. Haree? Dehan katak lei ne'e aplika iha Timor to'o julho 1976, ita ne'ebá funu hela, tiru hela Indonézia, mas Butamang sira-ne'e, malae sira-ne'e. Funu hela, eh? Bala mate daudaun ona, nia dehan katak ne'e aplika iha Timor, 1976. To'o jullu 1976. Kuandu inimigu tama iha ne'e, iha 7 de dezembru. Eh? Oh, agora, 75. Ne'ebé sei aplika. Mas portugés sira uluk ne'e, la'ós hanesan ne'e ida, Dili la'ós hanesan ne'e ida. Fó hela aat liu, la'ós sidade hanesan ne'e. Kompañia ida naran Moniz da Maia, ninia ofisina ne'e iha Kardeál ne'ebá, Kardeál, iha Katedrál ne'ebá, ha'u bá servisu ne'ebá mós. Estrada kala ida ka rua de'it, alkatraun ne'e foin mak hahú. Eletrisidade mós uitoan de'it, ba malae sira-nia uma de'it. Mas, dehan katak lei de Câmara de Contas, 1930 iha Portugal ne'e, aplika ne'e to'o jullu 76. Indonézia mak la tama, ita mak ukun an, Dili la hanesan ne'e ida, Dili aat liu tebetebes. Ne'ebé, haree ba. Sira hakerek buat sira-ne'e hotu, dehan atu haree ba Tribunál de Contas ne'e tenke haree ba. Komu ita-nia juís sira la hatene portugés, be la lee buat sira-ne'e hotu, asina, ha'u hein hela, bainhira mak sira bolu ha'u atu bá kadeia, ha'u hein hela de'it. Iha fatin barbarak. O que a lei pune é a conduta de risco, não o resultado. Iha buat sira ne'ebé nia temi ne'e, ami sei iha MPA, foufoun, kria ADN para atu korrije hahalok sira ne'ebé Obras Públikas husik hela be aat, sobu, la selu. Hodi hanorin mós ita-nia emprezáriu sira. Nia dehan fali dehan katak rezultadu be di'ak ne'e, ne'e lei la pune ida, rezultadu di'ak ne'e. Lei lakohi haree dehan rezultadu ne'e di'ak ka lae. Lei haree de'it katak o risku. Ne'ebé, ita-nia buat barak ne'e ha'u agora lee ba imi hotu saida. Iha ona oitavu governu, mak sira haruka ba governu, kona-ba sira-ne'e. Iha ona oitavu governu, eh. Ne'ebé, momentu ne'ebá, Salvador Eugénio Soares dos Reis Pires, Ministru de Obras Públicas, dehan la hatán. Oitavu governu, bá hatán fali be kintu governu nian. I Salvador ne'e ha'u hatene, nia konsultan ba iha Komisaun Funsaun Públika, edifísiu ne'ebá. Buat ne'e la la'o, la la'o, tinan ba tinan, ami haree didi'ak, haree didi'ak. Nia nunka bá. Nia simu de'it osan, osan boot, ne'e mak ami halo desizaun dehan lae. Ba konsultan sira, ita servisu to'o iha ne'ebé, ita selu mak ida-ne'e. Se boot hanesan ne'e, selu boot. Se nune'e, selu ki'ik. Tanba konsultan bá, atu haree dehan ó halo tuir ka lae. Buat sira-ne'e hotu, buat oioin de'it. Ne'ebé ne'e atu hatudu de'it, ha'u mós mai hatudu ona prezidente, dehan tribunál la serve liu. La'ós dehan ha'u defende an, ha'u bele bá, ha'u bele bá. Ha'u bele bá. Bá prizaun, ha'u prizaun dala rua ona. Ida, imi hatene, ema kuandu hasai ba estuda universidade, nia hetan graduasaun, bolu nu'usá, S1, ne'e ka lae. Bá tama mestradu, S2, ne'e ka lae. Ha'u estojo. Tanba ha'u 7 anos iha universidade Tertutu Cipinang nian, komu semestre pendek, ha'u tinan ida sai S1, tinan ida seluk S2, ha'u estojo. Atu hatudu ha'u mai hatudu de'it ba prezidente dehan haree ba, ita-nia tribunál sira-ne'e. Tanba ne'e mak doutora Lúcia kaer hela buat problema dala ruma, ita dehan katak edukasaun, saúde, saida tan, saida tan, mas konstrusaun Estadu, i instituisoens hotu-hotu, fraku hotu, i tenke hadi'a. Tanba ne'e maka foin daudaun tinan kotuk ne'ebá haruka 40 estudantes ba Portugal, hodi aprende, hodi mai, hodi ita lalika selu ema sira be. Dehan matenek ko'alia portugés hotu ita la komprende, mas nia hakerek tiha ita lee, ita dehan, ayo, ita dehan fali ne'e. 1930 ou 1976, ne'e koitadu, ó la koñese liu. Kuandu iha konstrusaun Estadu, ita kria ADN tanba sá, tanba Obras Públikas momentu ne'ebá la iha fiskalizasaun, tanba ne'e mak ita kria ADN, hodi bá fiskaliza. ADN mós momentu ne'ebá la'ós funsionalizmu públiku. Bolu joven sira ne'ebé sai husi universidade, mai halo tiha teste, tama servisu, simu subsídiu ki'ikoan ida, la'o, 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 haree maka, oh, ida-ne'e la serve, sai, tanba la'ós funsionáriu, ita dehan fila, hatama fali mai, mai. Liu tiha fulan tolu maka sira la'o didi'ak, prontu, simu subsídiu, aumenta tan uitoan, hodi la serve, hasai. To'o tinan ida, tinan ida ho balun, hatudu sira, hatudu katak sira aprende duni halo sira-nia servisu di'ak, kontratadu, mas la'ós funsionárius. Tanba iha funsionalizmu públiku ne'e, nia aat mak ida-ne'e. Ema nia aman ne'ebá, diretór iha ministériu ida karik, servisu la di'ak, ui, halo arbiru, hasai nia husi ne'e bá ne'ebá, iha ne'ebá mós servisu la di'ak nafatin, halo oioin. Lae, nia iha ne'ebá diretór, mas simu osan uitoan, EP ida mosu, bolu nia bá servisu ne'ebá, manán barak, mas la halo buat ida, tanba nia la komprende, ne'e mak EP, IP sira-ne'e ami sei taka hotu. Sei korrije hotu, lae. Osan barak-barak la halo buat ida. Ne'e duni maka prosesu nafatin atu muda tiha mentalidade Estadu ninian, funsionárius públikus sira ne'e hotu, ho mós ita-nia empreza, hodi dehan katak servisu. Ema ruma husu osan, sira bolu nune'e broker dasi. Sira broker sira-ne'e, broker pakai dasi. Broker berdasi. Berdasi, broker berdasi. Ne'e, iha Delta Nova, haruka sira ko'alia maka ida dehan ne'e, lae, iha duni, iha broker berdasi. Tanba sá mak dehan berdasi, tanba ne'e, ita temi karik dehan ministrus, vise-ministrus, sekretárius de Estadu, sekretárius de Estadu, ho diretór sira, sira ema berdasi ne'e mak broker. Hodi simu osan. Ne'ebé dehan, kuandu iha, fó-hatene, ha'u sai kedas. Tanba ne'ebé, hotu-hotu, ita tenke korrije nafatin, korrije nafatin, tanba osan povu nian, jere ho di'ak, osan mós besik hotu ona. Karik Sunrise bainhira mak mai? Seidauk mai. Entaun, kuandu bainhira mak nia mai, la hatene mós. Ne'ebé, depois mak ne'e, obrigadu barak.